waktu untuk mempersingkat waktu kita mintakan kepada beliau, guru kita, orang tua kita. Dan Rasulullah mengatakan dalam sabdanya, orang seperti beliau, sungguh bagiku satu pandangan, lanadratun, sungguh satu pandangan. Satu pandangan kita melihat begini, kita menjam satu. Kalau melihat lagi, menjam lagi dua. Begitupun seterusnya. Rasulullah mengatakan lanadratun, sungguh satu pandangan. Ila wajhil alim, ke muka seorang yang berilmu seperti beliau, bukan kayak ulun. Ulun walu, beliau wali. Nah, beliau wali, kalau bukan beliau wali, siapa lagi yang wali? Imam Syafi'i mengatakan kalau bukan ulama billah, ulama yang betul-betul dekat kepada Allah, wali siapa lagi wali? Sungguh satu pandangan ke muka orang yang berilmu, ahad ilayya min ibadati sana atau kama qala alaihi salatu wassalam. Lebih aku sukai, lebih aku cintai dari ibadat siang malam selama setahun. Kalau kita ibadat siang malam selama setahun, Rasul mengatakan satu pandangan lebih baik daripada ibadat siang malam selama setahun. Alhamdulillah. Nah, sambil kita memandang, sambil kita mendengarkan dengan telinga kita dan simak dengan hati kita, dan kita niat mudah-mudahan Allah mudahkan kita untuk mengamalkannya. Mudah-mudahan kelak kita yang walau ini menjadi wala dan wali insyaallah. Dan kita akan kepada Habib waktunya alaihi pada tafadhal masykuran Nabi sallallahu alaihi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'amihi allati la tuhsa, wassalatu wassalam ala habibihi al-Mustafa sayyidina wa maulana Muhammad صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والمرض والألم، اسمه طاهر مطهر معطر، من اسمه مكتوب مرفوعا موضوعا على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم، أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين، محبوبا عند رب المشرقين والمغربين، فيا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نور الأنوار ضياء الغيار وعلى آله الطاهر وصحابته الأخيار عدد نعم الله تعالى وإفضاله. أما بعد. Mengawali tadi dengan mengucapkan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang tidak akan pernah mampu kita menghitungnya. Dan tadi beliau mengucapkan salawat dan salam yang panjang terhadap Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mengungkapkan kedudukan agung mulia yang Allah anugerahkan kepada Nabi besar Muhammad, yang mahkota yang Allah tidak berikan kepada satupun, Allah berikan kepada Nabi besar Muhammad. Allah siapkan untuk Nabi besar Muhammad Isra, Mi'raj, Buraq dan lain sebagainya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala, beliau mengatakan bagi yang mencintai, merindukan Nabi besar Muhammad, maka selalulah memperbanyak salawat salam terhadap Nabi besar Muhammad. Allah Subhanahu wa taala di kitabih al-aziz mukhbiran an takrim nabiyyi al-hamid al-majid sallallahu alaihi wa sallam, subhanalladzi asra bi'abdihi. عبده والمحبوب العظم لديه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، من تواضعه صلى الله عليه وسلم قال له بما أناديك يا حبيبي؟ قال بأفضل وصف له عند الله، وهو العبدية المحضة لله سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat suci Al-Qur'an yang menunjukkan kemuliaan keagungan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kita dengarkan dari Qur'an tadi bacakan ayat Maha Suci Allah Subhanahu wa taala yang telah mengisrakan hambanya, memperjalankan di malam hari hambanya. Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya, Allah
mengatakan dengan apa? Ya wahai kekasihku Muhammad, aku seru engkau panggil namamu. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ketawaduannya beliau mengatakan, panggil aku ya Allah dengan hamba atau penghambaan diriku yang sempurna terhadapmu ya Allah. الذي أسرى بعبده ليلا كان إسراء والاستضافة ليلا لأن في الليل كل حبيب يحب أن يناجي حبيبه دون أن يراه أو يسمعه أحد من الرهبان. Allah mengatakan, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan Nabi Muhammad di malam hari lailan. Setelah Allah Subhanahu wa taala mengucap kalimat asra, padahal asra itu sudah menunjukkan perjalanan di malam hari. Tapi Allah Subhanahu wa taala ikatkan kembali dengan kalimat lailan di malam hari untuk menunjukkan bahwasanya seseorang itu ketika ingin munajat atau ketika berjumpa, berdekatan, bahasa kita terhadap kekasihnya, maka ia ingin di malam hari agar tidak ada satupun selainnya yang mengetahuinya. الليل يقتدي العبد مولاه سبحانه وتعالى، فمن يدعي محبة الله قال عجبت لمن يدعي محبة مولاه، فإذا جن الليل نام عن مناجاة مولاه سبحانه وتعالى، فلو صدق في المحبة لأحب مناجاة الله لهذا قيل من عقدت ولاية لولي إلا في قيام الليل. Malam hari, sekali lagi beliau mengatakan, karena seseorang ketika ingin munajat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, berduaan dengan Tuhannya Allah, maka ia melakukan itu di malam hari. Tatkala semua orang tidur, maka ia bangun di malam hari. Sampai Allah Subhanahu wa taala pernah menyatakan kepada kita dalam hadis qudsi, bohong siapa yang mengaku cinta kepadaku, ingin berharap munajat kepadaku, tapi kalau sudah malam tiba dia tidur. Andaikan betul cintanya kepadaku, maka pasti dia akan bangun, tidur munajat kepada Allah Subhanahu wa taala di malam hari. هناك امرأة من الصالحات قامت من الليل لتناجي مولاها وتعبده سبحانه وتعالى، فأيقظت زوجها لينال نصيبه من فضل تلك الساعة في مد السحر، إذ يقول النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم: أيما رجل قام من الليل وأيقظ زوجته فلم تستيقظ فرشها بالماء غفر الله له، وأيما امرأة قامت من الليل فأيقظت زوجها فلم يستيقظ فرشته بالماء غفر الله لها، فأجرت زوجها ليحل فضله من تلك الساعة فقال: اتركيني أنام، ولم يتهيأ للقيام. Ada cerita seseorang perempuan yang salehah. Dia suka bangun malam munajat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika ia sedang munajat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, maka ia berusaha untuk membangunkan suaminya agar suaminya mendapatkan keberkahan. Waktu yang mulia itu, waktu yang penuh berkah itu. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan bahwasanya siapa saja dari seseorang lelaki yang bangun di malam hari munajat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, itu bahasa kita tahajud, kemudian ia berusaha membangunkan istrinya, andaikan istrinya itu tidak mau bangun, kemudian ia percikan air di muka istrinya agar bangun, maka Allah ampuni baginya. Begitu juga kalau seandainya ada seseorang perempuan bangun di malam hari munajat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala dan ia ingin agar suaminya mendapatkan bagian dari kemuliaan yang Allah siapkan bagi orang-orang yang bangun di malam tersebut, maka ketika ia bangunkan suaminya tidak mau bangun, kemudian ia bersihkan mukanya agar suaminya bangun, ternyata suaminya tidak bangun, maka Allah ampuni bagi perempuan tersebut dosanya. فلما لم يستجب لدعائها لاستيقاظها قياما ذهبت وتطهرت وصلت لله سبحانه وتعالى وأطالت القيام والسجود لله. فلما
فلما استيقظ زوجها استبطأها أين تنفس هذه المرأة؟ فقام ليتحسس عليها فوجدها في صلاتها ساجدة لله سبحانه وتعالى، فمكث ينظر إلى صلاتها وهو يتحسر على ما فاته من قيام الليل. فلما سلمت رفعت يديها لمولاها تقول له: يا رب بحبك لي إلا ما غفرت لي. فلما سمع زوجها تناجي مولاها في هذا الدعاء قال: ما هكذا الدعاء وما أدراك أنه يحبني؟ قال: لو لم يحبني لما أيقظني في هذه الساعة المباركة ووفقني لطاعته وخذلك عنها بالمنام. فاستحيا ذلك الزوج على نفسه، وكان هذه الموعظة من زوجه سببا على مواظبته على قيام الليل بعد ذلك. Sekali lagi saya mohon untuk fokus dengarkan beliau. Ya. Maka perempuan tadi ketika ia berusaha membangunkan suaminya, ternyata suaminya tidak bangun juga. Maka dia pergi ke kamar mandi, dia bersuci, dia sholat. Dia panjangkan sholatnya dalam berdirinya, dalam rukuk sujudnya. Maka ketika suaminya bangun mencari di mana istrinya, maka tiba-tiba ia dapatkan istrinya sedang sujud sholat. Ketika istrinya bangun dari sujudnya, ia salam, maka istrinya berdoa, "Ya Allah, dengan sebab kecintaan Engkau kepadaku, ampunilah aku ya Allah." Maka suami menegur, "Wahai istriku, tidak seperti ini harusnya atau layaknya engkau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang tahu engkau dicintai oleh Tuhanmu Allah? Kalau engkau mengaku engkau dicintai Allah, maka istri menjawab, wahai suamiku, kalau aku tidak dicintai oleh Tuhanku Allah, Allah tidak bangunkan aku, Allah tidak mudahkan aku untuk melaksanakan sholat ibadat kepadanya Allah Subhanahu wa taala." Maka dengan sebab itu nasihat diberikan oleh sang istri itu kepada suaminya, sehingga suaminya kala itu merasa malu, dan setelah itu dia pun namanya melaksanakan sholat malam seperti istrinya melaksanakan sholat malam. Rasulullah Subhanahu wa taala bi Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi syahr Rajab al-Haram, الشهر الذي خصه الله بنسبته إليه، فقال صلى الله عليه وسلم: رجب شهر الله، فهو شهر فضيل تتضاعف فيه الأعمال الصالحات وتسكب فيه البركات والرحمات على أولئك العباد لله بالأعمال الصالحات. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenalkan kita tentang kemuliaan bulan Rajab. Beliau mengatakan Rajab bulannya Allah Subhanahu wa taala. Dinisbatkan bulan ini kepada Allah Subhanahu wa taala karena keutamaannya dan karena rahmat yang tercurah, yang tertuang, dan keberkahan yang Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepada umat hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan karena Allah Subhanahu wa taala di bulan ini melipat gandakan amal-amal kebaikan kita. ومن تعظيم هذا الشهر جعل الله سبحانه وتعالى استضافة حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم، وهو أفضل الخلق وأحبهم إلى الله سبحانه وتعالى. استضافته كانت في مثل هذا الشهر، في مثل شهر رجب الحرام. Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kemuliaan keagungan yang Ia berikan kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala sengaja panggil Nabi kita Muhammad dan menjadikan beliau tamu khusus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau yang tidak Allah berikan kepada selainnya, yang menunjukkan bahwasanya ia adalah makhluk ciptaan Allah yang termulia dari ciptaan selainnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yaqul syaraitu wa innama akhbara Allah an habibi Muhammad. فقال سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام أي مكة المكرمة إلى المسجد الأقصى أي بيت المقدس في فلسطين. Maka Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mengatakan aku berjalan di malam ini, tidak. Tapi Allah Subhanahu wa taala menyatakan untuk kekasihnya Muhammad, Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Allah
Subhanahu wa taala yang telah memperjalankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam hari dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina. في المسجد الأقصى الذي باركنا حوله جعل الله فيه البركة لأن الذات المباركة إذا نزلت في مكان حلت فيها البركة ونزلت عليها الرحمة. Maka Allah mengatakan alladzi barakna haula, yang kami telah berkahi seputar atau sekeliling tempat di situ Baitul Maqdis. Beliau mengatakan seseorang kalau zatnya, tubuhnya, awaknya, lahir batinnya adalah zat yang berkah, diberkahi oleh Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, maka dimanapun ia tinggal, ia duduk, ia singgah, maka tempat itu akan menjadi penuh berkah dan rahmat dari Tuhan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma nazala manzilan illa wa halat fihi al-barakah wal rahmah. لهذا كان الصحابة حريصون على دخول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى بيوتهم ويصلي فيها ليتخذوا مكان صلاته مصلى لهم يعبدون الله سبحانه وتعالى فيه. Karena Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamba yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka beliau tidak bernamanya singgah di suatu tempat kecuali tempat itu diberkahi dan dicurahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah mereka para sahabat dahulu, mereka sangat namanya senang kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam singgah ke rumah mereka, dan mereka siapkan tempat sholat di rumah mereka untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah sholat di rumah mereka, maka mereka jadikan tempat yang di situ Rasulullah sholat sebagai mihrab atau tempat sholat mereka, karena mereka tahu pasti tempat itu penuh berkah dan rahmat dari Tuhan. هذا السلف الصالح حريصين على دخول الصالحين إلى بيوتهم لأن المنازل تزداد نورا وبركة بدخول الذات المباركة فيها. Karena itu orang-orang tua kita bahari, mereka sangat berusaha dan suka kalau ada orang soleh mampir ke rumah mereka. Kenapa? Karena mereka tahu betul kalau seandainya orang-orang soleh itu mampir ke rumah mereka, maka mereka pun akan mendapatkan keberkahan kebaikannya. Orang soleh yang singgah di rumah mereka itu. والنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في ليلة الإسراء ليشرع لأمته التبرك بالمحال المباركة، وكل ما نزلت في مكان ذات المباركة حلت فيها البركة. فهو في ليلة الإسراء مر على طور سيناء المكان الذي كلم الله به موسى تكليما، ونزل وصلى ركعتين لله سبحانه وتعالى، ثم نزل في بيت لحم، نزل من على البراق وصلى في ركعتين لله سبحانه وتعالى في المكان الذي ولد فيه سيدنا عيسى عليه السلام. والصلاة هناك تشريعا لأمته في طلب البركة، وإلا فالصلاة في مكة المكرمة الثواب فيها أكثر ب100,000 صلاة، لكن في هذا المكان فيه بركة لأنها حلت فيه ذات مباركة فازدادت فيه البركة وحلت فيه البركة وتنزلت على ذلك المكان الرحمات بواسطة الذوات الطاهرات المحبوبات عند رب البريات سبحانه وتعالى. Dan dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita dididik, bahkan ia mendirikan syariat. Nabi kita Muhammad menjadikan bagian daripada syariat yang beliau bawa. Apa itu syariat yang didirikan oleh Nabi Muhammad? Mencari berkah. Maka kita bisa memahami ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau berangkat dari kota Mekah, beliau sampai ke Tursina. Ketika beliau sampai di Bukit Tursina, di lembah Tursina, maka beliau sengaja turun dari Burak, beliau sholat 2 rakaat di Bukit Tursina. Kenapa? Karena di situ tempatnya berkah, banyak rahmat Allah. Kenapa? Karena disitulah Allah Subhanahu wa taala bicara dengan Nabi Allah Musa. Dalam firman-Nya Allah mengatakan, wa kallama Allahu Musa taklima. Begitu juga ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai ke Baitul Lahir, sebelum
orang-orang yang diberkahi oleh Tuhan Allah Subhanahu wa taala. وهكذا نعلم أن طلب البركة مشروع في شريعة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. لهذا كان أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم حريصين على التبرك بآثار النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فما بصق بصاقا إلا وكل واحد من أصحابه مد يده لتنال بركة مصاله صلى الله عليه وآله وسلم، فيمسح بها وجهه وبدنه تبركا بأثر ريق النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bahkan kita kalau baca sejarah para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan dapatkan dari syariat yang disyariatkan oleh Nabi Muhammad mencari berkah, dan beliau mendidik sahabat dan umat mencari berkah. Maka sahabat pun mereka adalah orang-orang yang pertama yang haus mencari berkah dari setiap bekas-bekas atau hal-hal yang ada kaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka diriwayatkan dalam kitab Syama'il, Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak meludah. Sudah kalau berludah, maka ludah Rasulullah itu tidak akan pernah sampai ke tanah, karena disambut oleh para sahabat dengan tangan-tangan mereka. Ketika mereka mendapatkan bagian daripada ludah Nabi Muhammad, mereka usap mukanya, mereka usap tubuh mereka, karena mencari berkah dari apa yang ada kaitannya dengan Nabi Muhammad. وكان كل واحد حريص على أن يشرب من فضل مائه، وحريص على أن يأخذ فضل وضوئه ويتبرك به في بدنه لتناله بركة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bahkan mereka sangat-sangat ingin dan berusaha keras untuk mendapatkan sisa air minum Nabi Muhammad dan sisa wudhu, air wudhu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan apa-apa yang ada kaitannya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فإذا أخذ الصحابة أحد منهم الإناء ليشرب بعد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تحرى أن تكون محل شفتيه من الإناء في محل شفتيه التي باشرت الإناء من شفتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم في ذلك المكان ليحوز بركة أثر شفتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Bahkan mereka sahabat ketika diulurkan untuk pertama kali bejana berisi air minum yang tadi barusan diminum oleh Nabi Muhammad SAW, maka mereka berusaha minum di tempat yang disentuh oleh bibirnya Nabi Muhammad SAW, agar dirinya mendapatkan bagian berkah daripada bibir atau tempat bejana yang disentuh oleh bibir Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa taala asra bi habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi syahr Rajab, faqala ta'ala linuriyahu min ayatina. Allah Subhanahu wa taala min ajaib al-mulk wal malakut ma la 'ayn ra'at wa la udhun sami'at. Allah Subhanahu wa taala min ajaib al-mulk wal malakut wa min 'alam al-mithal asy-syai' al-kathir. Allah Subhanahu wa taala Isra Mi'rajkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Rajab, dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan untuk kami perlihatkan bagian daripada tanda-tanda kebesaran keagungan kami. Saat itu kala itu Allah Subhanahu wa taala tunjukkan, nampakkan dan disaksikan oleh Nabi Muhammad alam mulk, alam malakut, alam nyata dan alam tidak nyata, sesuatu yang tidak bisa diganti, yang belum pernah dilihat oleh mata, dilihat oleh telinga. Dan kala itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menyaksikan apa-apa yang tidak disaksikan oleh kasat mata dari alam yang diciptakan oleh Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yakun ra'aytu, lakin Allah qala linuriyahu min ayatina. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mengatakan untuk aku melihat tidak, tapi Allah mengatakan untuk atau agar kami akan memperlihatkan kepada Nabi Muhammad bagian dari tanda-tanda kebesaran Nabi. Maka Allah Subhanahu wa taala innahu
في الدنيا لنبي المرسل ولا لملك مقرب إلا للحبيب المحبب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan innahu huwas samiul basir. Beliau mengatakan innahu, sesungguhnya ia Nabi besar Muhammad. Karena kalau dilihat dari kalimat sebelumnya, innahu itu lebih tepat, lebih pas kepada Nabi Muhammad. Sesungguhnya beliau Nabi Muhammad as-sami, mendengarkan apa yang diucapkan oleh Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, al-basir, melihat zatnya Allah Subhanahu wa taala, yang mana nikmat bisa melihat zat Allah Subhanahu wa taala tidak diberikan oleh satupun nabi yang diutus oleh Allah, dan tidak diberikan oleh Allah kepada malaikat yang dekat pun di sisi Allah Subhanahu wa taala, hanya Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فأسأل الله سبحانه وتعالى بحبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم ورأى في ليلة إسرائه كثير من العجائب وكثير من الغرائب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رأى في ليلة إسرائه أناسا تربطوا رؤوسهم بالحجارة، كلما رؤيت عادت. قال يا جبريل من هؤلاء؟ قال هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam Isra Mi'raj melihat berbagai macam keajaiban, hal-hal yang aneh. Di antara yang beliau melihat ada sekelompok umat manusia, kaum yang Allah Subhanahu wa taala pecahkan kepala mereka dengan batu besar. Setiap kali dipecahkan, pecah kepalanya, kembali kepala itu menjadi seperti semula. Kemudian dipecahkan lagi kepala itu, kembali kepala itu seperti semula, dan begitu terus adab yang diberikan oleh Allah terhadapnya. Nabi besar Muhammad bertanya kepada malaikat Jibril, siapa mereka itu, hai malaikat Jibril? Bagi mengatakan mereka adalah kaum umat-umat yang namanya berat kepalanya untuk melaksanakan sholat. وأظهر الله شرف حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء عندما وصل إلى بيت المقدس فجمع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وتقدم سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم وصلى به الإمام، فهو صلى الله عليه وآله وسلم إمام الأنبياء وإمام المرسلين وإمام الملائكة المقربين. Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada kita kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad, kekasih Allah Subhanahu wa taala. Tatkala Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai ke Baitul Maqdis, maka saat itu berkumpul, riwayat mengatakan berkumpul para nabi, para rasul dari Nabi Adam sampai Nabi Allah Isa. Semua nabi berkumpul dan malaikat yang mubarrak yang dekat dengan Tuhan Allah pun berkumpul. Ketika sudah mereka berkumpul bersop-sop, maka Nabi besar Muhammad maju untuk menjadi imam mereka. Maka Nabi kita Muhammad imamnya para nabi rasul, imamnya para malaikat Allah Subhanahu wa taala, pemimpin mereka. وبعد أن سلم من صلاته قام كل نبي ورسول يخطب بما علمه الله سبحانه وتعالى من محامد ومثاني على الله سبحانه وتعالى. ثم بعد أن خطب كلهم فقام الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم آخرهم خطبة وقال كلكم قد أثنى على ربه بما هو أهله وأنا مسلم على ربي بما هو أهله. فقام وأثنى على الله وقال في خطبته الحمد لله الذي جعلني رحمة للعالمين. Ketika selesai salat Rasulullah SAW, maka setiap nabi mereka berdiri, mereka ucapkan puji mereka terhadap nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan terhadap semua mereka. Satu persatu, saat setelah mereka selesai, Rasulullah mengatakan kalian telah memuji Tuhan kalian dengan apa yang layak pantas untuk Tuhan kalian pujikan terhadap Tuhan kalian. Maka aku pun ingin memuji Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah mulai pujian kepada Allah dengan kalimat segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan rahmat bagi seluruh sekalian alam. فقام الخليل إبراهيم وخاطب الأنبياء والمرسلين بقوله بهذا فضلكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم بهذه الرحمة التي جعلها الله سبحانه وتعالى تشمل جميع العالمين. Maka setelah Rasulullah selesai memuji Tuhannya Allah Subhanahu
Ibrahim. Seraya mengatakan kepada seluruh Nabi Rasul malaikat yang hadir kala itu, dengan sebab ini Nabi Muhammad SAW menjadi hamba yang lebih dimuliakan oleh Tuhannya Allah lebih dari kalian semua, yaitu rahmat bagi seluruh sekalian alam. الرحمة سبب نزول الرحمة. Maka kasih sayang yang kita miliki untuk sesama kita itu penyebab kasih sayang Allah berikan kepada kita. ما دام العباد يرحم بعضهم بعضا الله ينزل الرحمات على عباده في أرضه. Selagi kita saling menyayangi antara sesama kita, maka pasti Allah akan turunkan rahmat-Nya di muka bumi bagi kita. فإذا لم يترحم العباد ورفعت الرحمة من قلوبهم نزلت البليات والفيروسات. Kalau sudah Allah cabut kasih sayang antara sesama kita, maka turunlah setelah itu berbagai macam bala musibah termasuk virus corona. فما سبب نزول هذه البليات والفيروسات إلا عدم التراحم بين المؤمنين بعضهم البعض. Ketahuilah bahwasanya sebab turunnya berbagai macam bala musibah dan virus ini karena hilangnya kasih sayang antara kaum muslimin satu sama lain di antara mereka. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول من لا يرحم لا يرحم. Rasulullah pernah bersabda, siapa yang tidak mengasihi, menyayangi selainnya, maka dia tidak akan mendapatkan kasih sayang dari Tuhannya. وقال صلى الله عليه وآله وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Rasulullah pernah bersabda dalam kalimat lain, orang-orang yang memiliki kasih sayang, mereka akan diberikan kasih sayang oleh Allah yang Maha Pengasih Penyayang. Maka beliau mengatakan, sayangilah semua yang ada di kamu ini, maka pasti kalian akan disayang oleh mereka yang ada di langit. دخل رجل على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وفي حجر الحسن والحسين يكفلهما فقال له يا رسول الله أو تكفلون أبناءكم؟ قال نعم إنها رحمة جعلها الله في الجنة. فقال إن عندي 10 من الأولاد ما كفلت أحدا. فنظر إليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم مغضبا وقال له وما أصنع لك أن نزع الله الرحمة من قلبك من لا يرحم لا يرحم. Pada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ketika di suatu beliau sedang duduk, ada seseorang bersama beliau tiba-tiba masuk Sayyidina Hasan Sayyidina Husain. Ketika Sayyidina Hasan dan Husain masuk, anak bayi kecil, anak kecil, maka Rasulullah cium mereka. Maka orang tadi yang di samping Rasul mengatakan, ya Rasulullah, apakah engkau mencium anak-anakmu? Rasul mengatakan, iya, karena itu bagian daripada kasih sayang yang diberikan oleh seseorang. Ya Rasulullah, aku punya anak 10, tapi tidak satu pun yang pernah aku cium. Rasulullah sambil memberikan nasihat agak sedikit murka, apa yang aku bisa perbuat terhadap dirimu kalau Allah sudah cabut kasih sayang dari dirimu? Rasulullah mengatakan, siapa yang tidak memiliki kasih sayang, dia tidak akan mendapat kasih sayang dari Tuhan. حث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الكبار بالرحمة الصغار فقال صلى الله عليه وآله وسلم ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا فعلم الأدب للصغار للكبار وأوصى الكبار بالرحمة بالصغار ليكون ذلك سببا في نزول الرحمات من العزيز الغفار سبحانه وتعالى ورفع البليات والمصائب والفيروسات. Dan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam telah mencontohkan kepada kita dan mendidik kita. Dalam kalimatnya beliau mengatakan, barang siapa yang tidak menyayangi yang kecil dari kami dan menghargai, menghormati yang besar dari kami. Artinya kita dididik, kalau kita seorang dewasa, kita dididik oleh Nabi besar Muhammad untuk menyayangi yang lebih kecil dari kita, dan yang kecil itu dididik oleh Nabi besar Muhammad untuk menghargai, menghormati yang lebih besar darinya. Kalau sudah terjadi satu sama lain saling menghargai, menghormati, maka namanya hilanglah, turunlah rahmat berkat dari Allah, dan hilanglah berbagai macam bala musibah petaka. Tapi kalau sudah tidak, maka muncullah, datanglah berbagai macam musibah, bala petaka dan virus. وعرج النبي محمد صلى الله عليه وسلم في بيت المقدس إلى أن جاوز 7 السماوات العلى حتى بلغ حضرة الإطلاق، بلغ مقام لم يبلغه نبي مرسل ولا ملك مقرب، لم يبلغه الحبيب المحبب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Tatkala Rasulullah selesai
Maqdis, maka beliau naik. Dari Baitul Maqdis beliau naik ke langit pertama ke-7 sampai ke tempat yang mana di situ belum pernah digapai oleh satu nabi, rasul dan malaikat yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, hanya bisa dicapai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفضل الله سبحانه وتعالى على حبيب محمد صلى الله عليه وسلم في ليلة المعراج وعلى أمته بواسطة 50 صلاة، ومن رحمته صلى الله عليه وسلم بأمته لا زال يسأل مولاه التخفيف، وفي كل مرة يخفف عنه 5 مرات، ثم يعود ويسأل التخفيف يخفف 5 صلوات حتى سأل الله التخفيف فبلغنا إلى 5 صلوات، فأراد أن يسأل التخفيف من ال5 صلوات فسمع النداء قلنا 5 أي بعدد ب50 أي بالثواب. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara perintah yang Allah berikan kepada beliau dan umat adalah salat 50 waktu. Salat 50 waktu sehari semalam. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam kembali kepada karena sayangnya rahmatnya kasih Nabi besar Muhammad terhadap kita sebagai umat, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam kembali kepada Tuhan Allah minta keringanan, diringankan 5, kembali lagi kepada Tuhan minta keringanan, dikurangi 5 sampai 5 dari 50 waktu. Rasulullah ketika 5 waktu itu ingin meminta lagi keringanan dari Tuhan Allah Subhanahu wa taala, tapi ada seruan dari Allah, itu kewajiban, aku wajibkan kepada engkau dan umat 5 kali sehari semalam, tapi pahalanya seperti 50 kali sehari semalam, karena Rasulullah mendengarkan panggilan seruan itu dari Allah Subhanahu wa taala, maka dia urungkan niatnya untuk minta keringanan dari Tuhan Allah. في رجب حولية ال5 صلوات، نحتفل بحولية ال5 صلوات في كل شهر رجب لأنها ميلادها أي المولد الذي فرضت فيه على النبي وعلى أمته صلى الله عليه وسلم. Maka setiap kali datang bulan Rajab, maka kita mengadakan perayaan syukuran 5 sholat waktu yang Allah Subhanahu wa taala namanya perintahkan kepada kita, karena awal mulanya perintah sholat 5 waktu itu di bulan Rajab. هذه الهدية الأولى التي أهداها الله سبحانه وتعالى لحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ولأمته من غير واسطة ملك لعظم الصلاة وعظم شأنها في الدين، لهذا فرضها من غير واسطة ملك بل مباشرة من المولى للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Karena agungnya sholat 5 waktu yang Allah perintahkan kita sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka satu-satunya perintah yang diagungkan dalam syariat agama kita yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita melalui Nabi Muhammad, tidak melalui malaikat mubalagh, tapi langsung Allah Subhanahu wa taala perintahkan itu melalui Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan kepada kita keagungan kemuliaan sholat 5 waktu yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan sebagai syariat Nabi besar Muhammad. لهذا كانت الصلاة هي أفضل العبادات البدنية عند الله سبحانه وتعالى، الصلاة وهي من الدين بمنزلة الرأس من الجسد كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم، كما لا حياة لمن لا رأس له كذلك لا دين لمن لا صلاة له. Iya, sholat ini merupakan suatu kewajiban yang luar biasa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, perintahkan kepada kita, yang dijadikan dalam syariat kita adalah ibadah yang paling afdal, yang terbaik dari ibadah yang berkaitan dengan badan, anggota tubuh, lebih daripada ibadah yang lainnya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengibaratkan sholat itu seperti kepala di tubuh seseorang manusia. Sebagaimana manusia itu tidak akan pernah hidup tanpa kepala, maka juga manusia itu, orang itu tidak dinyatakan memiliki agama kalau tanpa sholat. تارك الصلاة لا ينبغي أن يكون بينك وبينه صحبة أو مجالسة أو معازمة أو عمل، فإنه لا بركة في عمل فيه تارك الصلاة، ولا بركة في صحبة فيها من يترك الصلاة، ولا يدخل البركة والرحمة على بيت فيه تارك
bergaul dengan orang yang meninggalkan sholat, untuk duduk dengan orang yang meninggalkan sholat, begawi dan mencari pegawai yang meninggalkan sholat, karena seseorang yang meninggalkan sholat itu tidak ada kebaikan bagi dirinya, bahkan ia menyebabkan malapetaka bagi tempat yang mana di situ dia berada. الهدية الثانية التي أهدى الله إلى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم في ليلة المعراج أهداها العظيم الله لنبيه العظيم محمد. لا شك أن الهدية هي أعظم الهدايا. Dan yang kedua itu yang pertama hadiah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad untuk kita sebagai umat. Yang kedua, Allah pun memberikan beliau hadiah untuk beliau dan kita sebagai umat, hadiah yang pasti agung mulia karena yang memberikannya yang maha agung yang maha mulia. أهدى إليه الهدية الثانية وهي خواتيم سورة البقرة. آمن الرسول إلى آخر سورة البقرة من كنز من تحت عرش الرحمن سبحانه وتعالى. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan hadiah kedua itu adalah penutup dua ayat penutup dari surat Al-Baqarah, yaitu dari kalimat amana rasul sampai akhir surat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad dan kita sebagai umat yang dikeluarkan oleh Allah dari bawah arsy Allah Subhanahu wa taala. هذا قال صلى الله عليه وآله وسلم في خواتم سورة البقرة من قرأهن في ليلة كفتاه، أي كفتاه هدية الإنس وهدية الجن، أي كفتاه عن قيام الليل. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam mengungkapkan kepada kita di antara keutamaan membaca amanah Rasul sampai akhir itu, barang siapa yang membacanya di malam hari, maka Allah akan cukupi atas dirinya yang membaca. Ada yang mengatakan Allah akan jauhkan dia, lindungi dia dari gangguan jin dan manusia, atau dalam kalimat lain ulama mengatakan Allah cukupi dia dari bangun malam. Andaikan kita malam hari tidak bangun, ditulis oleh Allah seakan-akan kita bangun malam kalau kita baca itu. والمحافظة عليها بعد كل صلاة مع آية الكرسي يثبت الإيمان في قلبه واليقين ويكف على حسن الخاتمة إن شاء الله. Dan barang siapa di antara kita yang mengamalkan amal Rasul bersama ayat kursi setiap selesai sholat 5 waktu, maka Allah Subhanahu wa taala akan mantapkan imannya yakin dan dia akan mati insyaallah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. الله يرزقنا وإياكم حسن الخاتمة بعد العمر في خير dan Allah berikan kita semua rezeki berupa husnul khatimah dan mati kita setelah umur yang panjang dalam keadaan baik dan selamat. إن شاء الله ويبارك في هذه الجلسة وفي هذا المجلس ويجعله مجلسا إن شاء الله مشهودا في الأرض ومشهودا في السماء معمورا بالخيرين والخيرات ويجعل من فيه إن شاء الله من الصالحين ولا يشركنا وإياكم إلا ذنوب المغفورة وعيدات المغفورة. Mudah-mudahan majelis yang kita hadiri ini insyaallah disaksikan bagi langit dan bumi dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala bagi semua yang hadir di dalamnya dan dimakmurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. ووفقنا وإياكم المحافظة على الصلوات الخمس في أوقاتها وفي جماعة لتزداد أرزاقنا الحسية والمعنوية ويحسن الله في الصلاة أخلاقنا. Dan Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita untuk menjaga salat lima waktu sesuai waktunya berjamaah agar kita terlindung dari berbagai macam musibah, bencana dan diluaskan rezeki kita oleh Allah. في هذا الشهر الكريم ينصرف كل واحد منا إلا وقد عزم أن يغير حالته من حالة سيئة إلى حسنة ومن حسنة إلى أحسن. Dan mudah-mudahan Allah mudahkan kita, berikan kita taufik kemudahan untuk kita merubah keadaan kita yang jelek menjadi baik, yang baik menjadi lebih baik. Amin. الله يبارك لنا ولكم في رجب وشعبان ومن رمضان والصيام والقيام